fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara, kunwi akked twaculin-nwen, widak i yi-d-iṭṭafaren si yal tama, widak i yetebɛen le parcours-inu professionnel. Donc, tavidyut taneggarut, nniɣ-awen-d belli xedmeɣ une formation deg lissage, d acu ara wen-d-iniɣ ass-agi-nni, ara wen-d-mmeslayeɣ ciṭuḥ fell-as. Azul fell-awen, ssarameɣ akk tgerrzem, d Kajim yid-wen. I wen-d-fkiɣ ttiɛad le 2 mars à la salle Watremez à Roubaix. Ruḥet réservez vos places à l'avance. Ḥareɣ ad iliɣ yid-wen akken nesɛeddi taswiɛt igerrzen. Le lien ad t-id-tafem soit dans ma bio, soit dagini kan dans la description. Tanemmirt-nwen. Ad twalim dagina l'adresse, les numéros de téléphone et bien sûr dans la description ad awen-d-xedmeɣ le lien anda i tzemrem ad réservim ttiɛad le 2 mars. Ad xedmeɣ une petite introduction et ensuite ad awen-d-xedmeɣ, kiqara ciṭuḥ les points positifs, les points négatifs. Tout d'abord ad iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i widak akk i yi-iṭṭafaren. Et puis uqbel ad nkemmel, s wanisa i d iyi-d-tettwalim? Si tmurt, si Fransa, si Kanada. Aql-i ass-agi-nni di Tegzirt. Donc usiɣ-d ar tmurt. Atan liḥala n tegnawt. Usiɣ-d kan wwiɣ-d yid-i aḍu, ageffur. Widak ur yeẓrin ara, xedmeɣ une formation deg les lissages, mačči d takwafurt, non, spécialement kan i les lissages. Donc lansiɣ acḥal tayagi tura, ccher ayagi-na. Imi lansiɣ deg le domaine-agi-na. Donc pour le moment, sɛiɣ ara salon, rien du tout. Donc vu que zedɣeɣ di Marseille, ttdéplaciɣ à domicile di Marseille et les alentours de Marseille. Et en même temps, ruḥeɣ ussan-agi ar Paris, qqimeɣ daɣen akid ssmana, xedmeɣ dinna di Paris, acḥal? Xedmeɣ 5 yam deg ussan di Paris. Ferḥeɣ aṭas aṭas. Yessemlal-iyi-d Rebbi akk d tlawin yelhan, ay acki-tent, jusqu'à présent, d tiqbayliyin akk i mu xedmeɣ acebbub-nsent, i mu xedmeɣ amzur lisse. Donc ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas. D'ailleurs, tidak ur yi-ṭṭafaren ara sur Instagram neɣ Facebook, ad awen-ttaseɣ dagina la page-inu Facebook, Amzur Lisse, akk la chaîne-inu, ma isem-is, la page-inu Instagram, Amzur Lisse, anida i ttpartajiɣ akkit ayen i xedmeɣ. Donc acebbub, xedmeɣ ciṭuḥ le avant, le après. Enfin, akken teẓram tura, nezmer ad nexdem grâce ar les réseaux sociaux. Kاين اللي تخدم le gâteau, tidak yeznuzuy tiksiwin, tidak yeznuzuy les bijoux. Aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ i tzemreḍ, grâce à les réseaux sociaux, ad txedmeḍ ccɣel-ik neɣ axeddim-ik. I nekkini d acu i d ayi-iɛawnen deg ccher-agi-na amenzu, aql-i présente sur les réseaux sociaux, donc soit di YouTube, soit di TikTok, soit di Instagram, neɣ di Facebook. Donc iɛawen-iyi waṭas, aṭas, aṭas wayagi-na, i wakken akid sɛiɣ tikelyanin timezwura. D'ailleurs, mi takelyant tamezwarut ferḥeɣ aṭas, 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 aṭas. C'est comme ça, ẓriɣ amek akken, ẓriɣ amek ad wen-d-sfehmeɣ le sentiment-inu. Axaṭer ma yella nexdem lḥaǧa, tefkiḍ l'effort-inek, txemmeḍ akka, akka, positif, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, ur s-qqareɣ ara ad as-iniɣ ulac axeddim, neɣ akka, neɣ akka, positif au maximum, nniɣ-as axeddim ad yili, bla leɛḍil ad ɛeddiɣ ɣef les points positifs akked les points négatifs n uxeddim-agi. Ad bduɣ s les points négatifs deg wayagi-na, en tant que débutante, bien sûr, en tant que débutante. Alors, les points négatifs, ad awen-d-iniɣ ɣef wayagi-na, d ibeddi, parce que ad tbeddeḍ, et ma yella ur tadaptiḍ ara les bons gestes, ma txeddmeḍ akkenni et tout, donc yezmer ad teɛyuḍ soit d ifassen-ik, soit d tuyat-ik, soit d iḍarren-ik. Donc ibeddi-agi déjà yesɛayaw ciṭuḥ. Et en même temps, ma yella ur tadaptiḍ ara les bons gestes, amek ara tesxedmeḍ alisseur-nni, les plaques-nni et tout, parce que yeǧhed ad tesɛeddiḍ des mèches très très fines plusieurs fois et tout. Donc ma yella ur tadaptiḍ ara les bons gestes, tzemreḍ ad teɛyuḍ rapide, rapide. Et ma kid wen-d-nniɣ d ibeddi, nekkini axaṭer-nni ur ḥemmleɣ ara daɣen ad qqimeɣ s les baskets, ḥemmleɣ mi ara awḍeɣ chez quelqu'un ad kkseɣ sebbaḍ-iw. Allah ɣaleb, d tanamit ma nekcem ar ixxamen-nneɣ, ḥemmlen akk ssebbaḍ, donc c'est la même chose. Et vu que ttdéplaciɣ di Marseille, les alentours de Marseille, bien sûr, le parking. Surtout le centre-ville de Marseille, d aparking. Anida ad teǧǧeḍ ṭumubil, tefcel i wakken ad tafeḍ la place, hata. Des fois, l'annulation, les rendez-vous à la dernière minute. Wagi, ça arrive à tout le monde, mačči nekkini kan. Ça arrive à tout le monde, tous les domaines, ttilint les annulations. Donc après, d acu i yessefcalen kan gar wayagi, l'exemple, ad d-asent deux personnes. Ad d-asent deux personnes. Tamezwarut-nni, voilà, ad tfiksiḍ yid-s rendez-vous, ad ak-d-tini l'exemple, sɛiɣ la disponibilité ssebt tameddit. À partir de telle heure, telle heure, et ad temsefhamemt ɣef kullec, ɣef le prix, ad m-tefk téléphone, ad m-tefk l'adresse. Après, yezmer ad tili tayeḍ-nni. Ad tesɛu la disponibilité kif kif d tina. Donc, ad as-tiniḍ ur zmireɣ ara, akka, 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 akka. Et tameṭṭut-nni am t-annuli à la dernière minute, l'exemple, la veille. Am tini, voilà, j'ai un empêchement, akka, akka, akka. Kemmini lukan, l'exemple, ad tuɣaleḍ ɣer tmeṭṭut-nni nniḍen ad as-tiniḍ, atan c'est disponible et tout. Tameṭṭut-nni ad tafeḍ din thegga-d d acu ad texdem, ayen nniḍen. Ad tessufeɣ arraw-is, ad texdem akka, ad texdem akka. Donc, hata les annulations, ça, j'imagine que c'est pour tout le monde, mačči kan i les débutantes am nekkini. Mais en gros, ça va, hein, bien. Hata, très, très bien. Donc, mi d-neẓra bien, très bien, gar wacu ad nuɣal, les points positifs. Les points positifs n ccɣel-agi-na, tout d'abord, keččini ara ijirin lweqt-inek. Kečč ara ijirin lweqt-inek selon les disponibilités-inek, akk les disponibilités, bien sûr, n les clients neɣ les clientes-ik. Donc ça, c'est très, très important, xaṭer mačči kif kif ma yella txeddmeḍ ar wayeḍ-nni d netta ad ak-d-imposin le planning, or que ma yella txeddmeḍ ar le compte-inek, c'est kečč ay ijirin lweqt-inek akken i tebɣiḍ. Nekkini nniɣ-awen-t-id en tant que débutante gar wayagi-na, et en tant que daɣen akid, la différence lɛebd ma ixeddem ar compte-ines akked ma ixeddem ar walbeɛḍ nniḍen. Wagi c'est très, très important. Xedmet-as mliḥ, yak. Lḥaǧa nniḍen, tzemreḍ ad tdiplasiḍ anda truḥeḍ yella uxeddim. Exemple, aql-i tura deg tmurt, zemreɣ ad xedmeɣ dagi deg tmurt, ma wwiɣ-d le matériel-inu et tout, zemreɣ ad xedmeɣ dagi deg tmurt. Soit ma kid awen-d-nruḥ ɣer Paris, qqimeɣ ssmana, xedmeɣ 5 jours et tout. L'exemple, lukan ruḥeɣ ɣer Canada, lukan ad ruḥeɣ akk, un peu partout, zemreɣ ad xedmeɣ axeddim-agi. Donc, c'est très, très important, daɣen akid ayagi-na. Mais la txeddmeḍ à ton compte et en même temps, txeddmeḍ, tu proposes akkagina des, ki qqaren akken, des prestations akkit n leḥwayeǧ-agina. Donc, ad txedmeḍ anda truḥeḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ. Et le point positif nniḍen daɣen akid d acu-t, deg le domaine-agi, ma yella txeddmeḍ axeddim-ik s nniya, tettwenniɛeḍ akka akka, tesɛam d acu-t, tu vas avoir que des bons retours. Et jusqu'à présent, lḥemdullah, nekk i d awen-d-nniɣ, yessemlal-iyi-d Rebbi d lɛibad akk yelhan, tilawin akk ackitent, honnête, sincère. Donc, j'ai eu que les retours yelhan. Ala les retours yelhan i d-yewwḍen de leur part, donc ça me fait tellement plaisir. Pour moi, c'est un point daɣen akid positif très, très important, parce que ma yella txeddmeḍ lḥaǧa s nniya-inek, txeddmeḍ-tt bien, akka, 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 tefkiḍ akk ul-ik f lḥaǧa-nni, ça fait plaisir. Ma yi-d-yewweḍ message neɣ l'appel, ak-d-yini yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, akka, akka, akka. Voilà. Ça fait plaisir. C'est un point très, très, très important. Wayagina. Ttefraḥeɣ akka ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ma yettceggeɛ-d les messages, neɣ akka, neɣ akka, c'est quelque chose qui me touche vraiment. Xaṭer-nni, voilà, ma tesɛeddaḍ 5 swayeɛ, 4 swayeɛ ɣef ucebbub, akka, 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 la cliente, mi ara tcucef, ad tili satisfaite, ma yettceggeɛ retour-ines, qu'elle est satisfaite, ben, si elle est satisfaite, c'est le plus important. Nekkini daɣen akid, aqerruy-iw deg yiḍ mi ara ṭṭseɣ, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ur ttxemmimeɣ ara, amahat ur xdimeɣ ara akken ilaq axeddim-a, peut-être ur méritiɣ ara la paye-agi-na, u akka, u akka, u akka. Yuɛer annect-agi. Yuɛer leḥsab i tifin. Ad nuɣal, bien sûr, ɣef yidrimen. Le salaire, le salaire, le salaire, le salaire, le salaire. Ad tesɛuḍ le salaire-inek normal. Hata le salaire-inek ad tesɛuḍ normal, c'est garanti. Bien sûr, tesɛiḍ les clientes ara txedmeḍ dans le mois. Hata. Xaṭer-nni, bien sûr, ma yella ad d-taɣeḍ, ad tinvestiḍ, ad d-taɣeḍ acḥal akka, acḥal les produits akka, akka, akka. Ma yella ur d-remboursiḍ ara les produits-nni-inem, en sorte, je sais pas, nekkini amek ad ken-d-sfehmeɣ, ad d-taɣeḍ un produit qui coûte hyper cher, tu proposes les lissages-inem s le prix amectiṭuḥ akkit akkit, et t'arrives même pas ad remboursiḍ le produit-inem ma tfakeḍ les clientes-nni. Tu proposes le prix-inem, l'exemple, ad teẓreḍ, ad tekkseḍ lweqt-im, ad tekkseḍ la main d'œuvre-nni-inem, ad tekkseḍ le produit-nni-inem, les doses-nni-inem, le produit. Annect-agi akk i wakken ad teẓreḍ acḥal i f ad trebḥeḍ. Voilà. Même si yiwet ur d-tproposi un prix, zeɛma ki d-txelɛemt akka akka, mais ilaq ad teẓremt belli qu'il y a du travail, ilaq ad teẓremt le produit mi ara texdem acḥal i yeswa. Il y a beaucoup, beaucoup de choses. D'exemple, nekk ad wen-d-sfehmeɣ, aql-i ttdiplasiɣ di Marseille akka akka, yella lgazwal, yella le parking, yella lweqt, ha-t-a acḥal ara sruḥeɣ lweqt le trajet, lweqt le trajet aller-retour, lweqt-nni ara qqimeɣ akkenni ad xedmeɣ akkit la prestation, xdem akka, xdem akka. Donc, annect-agi akkit, ça compte. Donc, ha-t-a kemmini ma yella txedmeḍ les prix-inem bien carré. Donc, vraiment, tu peux te faire un salaire, le salaire-inem habituel, peut-être i d-tawiḍ akkenni ar wayeḍ-nni, je sais pas, deg tḥanut, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, ad t-id-tawiḍ, yerna d kemmini ara ixedmen, kemm ara ixedmen lweqt-inem, ad tḥewṣeḍ cwiṭ n lxuf, lukan akka, lukan akka, lukan akka, lukan akka, mais annect-agi-na, ilaq lɛebd kan ad ten-ipositivi, ad ten-ipositivi, ad ten-yerr kan, voilà, ad sɛuɣ confiance deg yiman-iw, zemreɣ ad xedmeɣ, zemreɣ akka, zemreɣ akka, zemreɣ akka. Ha-t-ah. Annect-agi-na fkiɣ-awen-d la conclusion, xedmeɣ-awen-d l'introduction, xedmeɣ-awen-d les points négatifs, i ulac aṭas, tura akka-gina, bien sûr, et les points positifs, selon nekkini en tant que débutante, hedreɣ-awen-d ha-t-ah, ha-t-ah. Et concernant les prix, ẓriɣ belli à chaque fois, ttaǧǧant-iyi-d les commentaires akka, akka, d'une personne à l'autre, c'est différent. Acebbub ma yella mecṭuḥ, d axfifan, neɣ yeččur akka, neɣ akka, bien sûr, mačči kif kif, am yeṭṭef lweqt, mačči kif kif am yawi le produit, mačči kif kif akka, mačči kif kif akka. Et ha-t-ah, selon, ki qqaren akkenni n ucebbub, et ara txedmeḍ un diagnostic i le prix. Ha-t-ah, ẓriɣ belli ad iyi-d-tpoziḍ des questions dagi di les commentaires, tayagi-na ara akent-d-meslayeɣ, ara akent-d-répondiɣ avant ara ɣreɣ tiquestions-nni-nkent. Donc, taggara-yagi-na bɣiɣ kan ad d-fkeɣ akken i qqaren akken les conseils, neɣ d aweṣṣi, akken i qqaren akken, d aweṣṣi en tant que débutante, bien sûr, deg le domaine-agi-na, ha-t-ah. Et d acu ara wen-d-iniɣ, un conseil ara d-fkeɣ, mačči kan ɣef le métier-agi-na akk, dans tout. À chaque fois ma tekkrem ad txedmem lḥaǧa, neɣ akka qqaren akken, ilaq ad tesɛum confiance deg yiman-nwen, premièrement. De deux, ilaq ad tetteklem belli lḥaǧa-agi tebɣam-tt ad tt-txedmem. Parce que yella uxeddim, lḥaǧa ma tebɣiḍ ad tt-txedmeḍ s wul-ik, s wayen yelhan, tu vas apprécier en fait le moment-nni ad tt-txedmeḍ akken, même si teɛɛer, même si tḍul, même si akka, même si akka gina, en fait après tḥusseḍ bien i lḥaǧa-nni, tfehmem-iyi-d. Ma akka teẓram widak yeẓran, i t-id-nniɣ, xedmeɣ l'exemple, la formation-nni onglerie. Xedmeɣ-tt, ṣafi ɛamayen-agi et tout. Imi xedmeɣ-tt, ma bɣiɣ-tt, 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 imi xedmeɣ la formation, ur yi-d-teɛǧib ara. C'est mačči lḥaǧa-inu, ur yi-d-tehwi wara. Donc, lukan i tt-xdimeɣ kan akka, ruḥ ad kemmleɣ ad xedmeɣ, neɣ akka ad zɣureɣ kan iman-iw akka, akka, ur yi-d-teɛǧib ara, c'est comme si ad as-iniɣ, wa, idrimen akka, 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 après, tikwal ma yella ur txeddmeḍ ara lḥaǧa seg wul-ik, ur s-tettakeḍ ara azal. U même axeddim-ik yezmer ad txedmeḍ s nnig n wul-ik, ur s-tettakeḍ ara leḥmala-nni, la perfection-nni, leḥwayeǧ-nni akk, tigi, les petits détails, iga tiliḍ keččini déjà t'es satisfait s wannect-nni. Donc xedmet ay lḥaǧa iga tilim, am akken wen-d-nniɣ, épanoui deg-s. Ha-t-ah, ma tiliḍ s lḥaǧa akka i tḥemmleḍ-tt, c'est très très important. C'est comme si ma nruḥ akken ar uxeddim, ad nesɛu une boule akka gina dagina, ḥaǧa taqezbunt akka dagina, parce que ur k-d-iɛǧib ara uxeddim-nni, parce que une mauvaise entente deg l'équipe, une mauvaise ambiance deg l'équipe, ur k-d-iɛǧib ara wannect-nni, or que tikwal ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ tcerheḍ, ad truḥeḍ ar uxeddim-ik bien akka akka. Ben c'est ça. Il faut savoir belli annect-agi yella akk dans tous les domaines. Et lḥaǧa nniḍen daɣen i d-izemreɣ ad d-weṣṣiɣ, ur smeḥsiset ara i lɛibad. Parce que ẓret belli à chaque fois ma truḥem ad txedmem lḥaǧa, lɛibad ad wen-d-ḍeqqiren, ki qqaren akken nekkni neqqar isɣaren, isɣaren, asɣar, ki s-qqaren akken, les bâtons. Asɣar amextaf neɣ amehdak, asɣar, ha-t, ad wen-d-ḍeggren lɛibad ar ubrid-nwen, i wakken akk ken-ggaren, ki qqaren akken nekkni neqqar, ad s-neqqar taqejjirt, akka i wakken ad teɣlim, ad wen-d-xedmen uguren, i wakken ad teɣlim neɣ akka neɣ akka. Ur srusuyet ara ifassen-nwen, kemmlet abrid-nwen, trefdem aqerruy-nwen, ha-t-ah. Smeḥsis kan i win akk d-iheddren lehdur positif. Widak kan akk n-iṣuṣṣen ar wayen yelhan, widak akk ken-ittenkurajin, widak ad d-isekcmen iman-nsen ar lecɣal-nwen. Smeḥset-as ad ihder ma yeɛya, dayen tekfiḍ, hasta luego. Ciao. Voilà. Et xedmet axeddim-nwen, ma tḥemmlem-t, ma yella tḥussem-as, xedmet, même si ussan imezwura, bien sûr, ma tinvestim deg lḥaǧa akka, bien sûr, mačči ccher amezwaru ad remboursim kullec, mačči ccher amezwaru i tzemrem ad trebḥem. Il faut vraiment lweqt. Lweqt i wakken ad tḥusseḍ belli aql-ik tebdiḍ. Grâce à ça, tu peux vivre. Grâce à ça, tzemreḍ ad tɛiceḍ s yes. Grâce à ça, tuɣal akka. Parce que ussan imezwura, voilà, ma tinvestiḍ deg lḥaǧa, llant leḥwayeǧ ad txellṣeḍ avant. Il faut avoir une somme i lḥaǧa-yagi, i wakken i k-id-ad akka, ad akka, i wakken ad akka, neɣ ad fetḥeɣ local, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Du coup, bien sûr, ussan imezwura, i wakken i k-id-ad remboursiḍ kullec, ad k-iɛer lḥal. Ur ttruẓu ara, ur ttruẓu ara, k-iqqar akken, asirem, ur tqeṭṭeɛ ara asirem. Xaṭer-nni, ur s-qqar ara kan akka, agi deg wass ad rebḥeɣ. Xaṭi, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ttali les escaliers s leɛqel, s leɛqel. Kagi wakken ad tḥusseḍ, ad tḥusseḍ, ad yesɛu le charme. Hatah. I d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen ikid? Ulac lḥaǧa ur yesɛin ara leɛtab. Ulac lḥaǧa ur yesɛin ara leɛtab. Kullec yesɛa leɛtab di ddunit-agi. Ad nettazzal ɣef yedrimen. Akka i wakken idrimen-nni ad ten-nṣerref. Ad uɣalen arma d wansi d-kkan. Donc, d tagi d ddunit. C'est un cycle. I ur ttḍurrut ara iqerray-nwen. Smeḥsiset kan i lɛibad, a wen-ibɣun ayen yelhan, ibɣun ad ken-isalin, ibɣun ad tavansim. Ur smeḥsiset ara i lɛibad ibɣun ad ken-id-rren ar deffir. Certes, ma yella tettpropozim lḥaǧa, l'exemple, ad wen-d-sfehmeɣ l'exemple, nekkini tidak i mu xedmeɣ acebbub-nsent, nniɣ-asent, soyez honnête yid-i. Inemt-iyi-d, ma lḥaǧa ma kent-teɛǧib ara, ma fakeɣ la prestation-nni neɣ akka neɣ akka, inemt-iyi-d. Parce que s wayagina ara avansiɣ daɣen ikid. S wayagina ara aẓeɣ ar zdat, s wayagi ad ẓreɣ belli kid axeddim-agina d acu i yelhan deg-s, d acu i ixuṣṣen, d acu i ssneɣ ad xedmeɣ, d acu ur ssineɣ ara, d acu i zemreɣ ad améliorer. Et bien sûr, akken s-teqqareɣ kullec, c'est juste inemt-iyi-t-id d'une façon mačči agressif, d'une manière, voilà, amek i d-tesɛeddiḍ message, du coup, yettqerḥ ara lḥal, ad fehmeɣ bien akkagi wakken, au contraire, lɛebd ma t-id-yini s wayen yelhan, akkagi wakken ad as-fkeɣ, ad as-iniɣ d ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq akka, akka, mi ma d-ruḥ yiwen, ad iɛeggeḍ fell-ak, ad iẓẓif fell-ak, akka, akka, ad s-tiniḍ kan, ah, yestufa, akka, akka. Or que ma iruḥ-d yiwen ad k-t-id-yini bien, akka, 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 c'est comme ça, ad as-tiniḍ, ouais, c'est vrai, yesɛa lḥeqq, ayen i d iyi-d-yenna akkagi. Parce que yenna-yi-t-id avec une sagesse. Ça veut dire, c'est bien réfléchi avant ad iyi-t-id-yini. Donc, hatah. Et ssarameɣ-awen ad tawḍem akk ar wayen tebɣam. Tavidyut-agi-na, en tant que débutante, neɣ ur sɛiɣ ara aṭas n leḥwayeǧ i zemreɣ ad awen-d-iniɣ ɣef wayagi-na, vu que partageɣ-d yid-wen les expériences-inu professionnelles deg wansi wwḍeɣ ɣer Fransa. Donc, nniɣ-as ad awen-d-xedmeɣ daɣen ikid d acu i ttxemmimeɣ ɣef wayagi-na mi iɛedda ccher. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant aṭas, aṭas, tidak akk yesɛan confiance deg-i, tidak i d-yefkan akk acebbub-nsent, malgré ẓrant belli kid débutante deg ccɣel-agi-na, mais sɛant confiance deg-i en tant que personne, Ferruǧa, et en tant que axeddim-inu, mi walant xeddmeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, ttwalint les résultats, walant daɣen ikid tidak i d-iǧǧan les commentaires, yellan satisfaites s wayen i sent-xedmeɣ. Ah, ččureɣ d émotion, bɣiɣ ad ttruɣ. Donc, ad sent-iniɣ aṭas, aṭas, et ça me fait tellement plaisir, i tanemmirt-nkent ɣef l'accueil-nkent, tidak akk i mu xedmeɣ deg uxxam-nsent, tidak i d-yusan akk ar ɣur-i daɣen ikid mi lliɣ di Paris, ɛṭikent ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nkent. Et ça m'a fait plaisir daɣen ikid ssneɣ-tent akkit. Et ça me fera plaisir daɣen tidak ara issineɣ deg sya zdat. C'est juste lɛibad tranquille kan i bɣiɣ nekkini, ur bɣiɣ ara les blablabli, la blablabla, ur bɣiɣ ara widak yettawin yettarran. Nekk ur ḥemmleɣ ara ayagi-na. Ad tiliḍ ad nqeṣṣer, ad neḍs akka, akka, akka. Il y a des limites, bien sûr. Nekk ur keččmeɣ deg wayen, argaz lḥali. Ceggɛeɣ-as ɣer pizza carré. Nɛawed, nekk ur keččmeɣ deg kra n leḥwayeǧ, je vais pas oser poser certaines questions. Les clientes, daɣen, c'est la même chose. Et ssarameɣ ara ayen yelhan. Ur ttizitit ara ad iyi-tḍefrem sur, akka qqaren Instagram neɣ Facebook, Amzur Lise, anida i spartajiɣ akk ayen i xeddmeɣ. Saɛid, d acu i d-tuɣem? Wi-d, d acu i d-tuɣem? Nekk uqbel ad kupaɣ ad d-sekneɣ argaz lɛali-na, ṣbeḥ ččeɣ pizza-nni carré n tmurt. Ḥemmleɣ. Ih, yerna teḥma. Ar win habitué i tt-id-tuɣeḍ? Sophie. pizza tagi? Ah ouais, pizza couverte. C'est le poulet. Afermaj n tmurt yesɛa yiwet lbenna. D tagi bɣiɣ, mačči d tagi bɣiɣ, d tagi bɣiɣ. Semḥet-iyi ad ken-id-sqeḍɛeɣ. Wid i yellan berra akin i tmurt. Ass-a. Nnas rnu-yi-d yiwet n mille-feuille. Nnas mi bɣiɣ tamille-feuille. Mille-feuille lqareṣ, bac ḥedd ur teččiɣ ara. Ur d-tewwiḍ ara kunwi. Yewweḍ s ttmana. Tura ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Ata neɛli Rebbi awi-d. Yeffeɣ-itt leɛqel. Atan snat i yeɣli. Xaṭi tagi, neɣ Rebbi, i tura akka iceggeɛ. Ad awen-d-iniɣ, ihi, qqimet di lehna, lxir, ayt lxir. Ar tikkelt nniḍen. Tuɣ d abagar tagi, d abagar, d abagar, d abagar, bagar.